Hakchal thangya kho ang nwng bai. Nini gana no tongwi no tongkho. Nwng khai nini bwkhani kok huiwi tonio. Ang khai ani bwkhani kok khologwi sawi ribaio. Belai kheno nini mokol ano maya habri sio. Nasikma baino ani bwkhano khogwi twlango. Tamo wngkha aphuru sawi mankha, swlamwi sikha nwng ano nini logisong. Belai no ang chaithokha nini muiturok bai chalna bagwi. Haiphano bwkha gosiya ani. Bwkha wngwino thangkha nwng bai tongnani. Bwkha wngwino thangkha nwng bai tongnani. Mo nini mayano ano mo hai khlaio. Daily mangno nono uansukjagwi tongo. Nini muitu-o mang kwlwgwi nini mangpilino swlamwi tongo. Tabuk nono hamjagwi thangkha ba. O swngcharno sidui se juda khai nuksio. Bayabrok, tumung tinini o Kokborok sayarino chajakkha hinkhe like, comment, share khlaina ta pokdi tei subscribe bo khlaina di. Hambai.